Ngucanio ici igithakirwo iharo-ini cia Mombasa Sports Club, Nakuru Athletics Club, Impala, Madaraka, KU na Gusii Stadium iguciririe endi a mathako ma gonya na njira nene iri cia kana. Guku Nairobi ngucanio ici kiharo-ini gia Impala Grounds, Impala Sarents mathakana Nordies makimahotana points 12 gukinyiria half time. Gibindi-ini gia keri muthaki Kiprangat wa Impala akorwo akionio kadi-ini referee Ngige wa Njohi. Atongoria a rigi KCB nao makorwo magithongithia rekodi yao ya gukorwo matari ahote thutha wa kuhota amanyiti ugeni Nakuru Rugby Club gukinyiria half time KCB ikigutha Nakuru na pointi 10 gwa gibugu kuhitukira kwi muthaki Darwin Mkiza. Gibindi-ini gia keri KCB mayuki uhotani wa pointi 27 gwa 12 kuhitukira kuri athaki Rocky Aguko, Darwin Mkiza na Nick Ogeri. Nao Kabras Sugar aria mari namba 3 mahota Mombasa Sports Club na pointi 77 gwa 3 ngucanio iria ithakirwo kiharo-ini kia Mombasa Sports Club. Handu-ini ha metha ya mathako ya Kameme TV, riakwa ni Mugure wa Karuiru.